Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi iben aijja uggwá házir ói giyé, házir onorare. Yamanor torfóttu ziín operation ókkol solar, missile loiyóre, endilla jahás ókkol dufai di félar. Duizon bái, iín babote hoiyum, ahírottú. Kintu cúruttu bái Hakan Gaza report or babote hotá hoiyum. Ceasefire or babote. Toi iben házir ói sobse dhoóñr report óilde onora ziyán dekóra yián. So, iín onora dekóde ziín lal area ókkol dahá zar. Gazar lal area dahá zar de, iín óilde Israel ottu kobza gorí félaiye ehón e area foijjonto. Buzzó né bái, ene 85%, cótkara 85 yatoba 80% foijjonto zaga Israel ottu ehón already Gazar mazé yó kobza gorí félaiye, mane military foóñiccé goi e zaga iínor mazé. Onora dóla dóla ya lalor, mane lalor mazé mazé onora doriyar hañsal onora ziín dekó dóla dóla, iín óilde 80 foijjonto asé zaga iínor mazé, ar zeddún Gazar manúic ókkol asé, tará bekkún ehón already zaga iínot foóñiccé goi, mane Hamas or torfóttun hoiyé de Israel or torfóttun ehón sirif etto zaga basi raikké de óilde Gazar mazé sirif 15% yatoba 20% etto zaga Gazar mazé baki asé, ar gura zagar Israel ottu ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye, e foijjonto mane ki goijjé, military foóñiccé goi, Hamas or torfóttun hoiyé bái. Te ekkán beci sobse dhoóñr report ya házir bái, ziín manúic mara zar, onora to hoi far kiyólla hoilé manúic zedún asé fura area r Gazar manúic, e sirif 15% zaga onora ziín dóla dóla dahá zar, e elaka iínor mazé manúic ókkol ki goijjé, óijje goi. Te manúic ókkolore ziín hána der, Israel ottu hána der de óilde ziín lal lal elaka asé, onora dekó de mazé mazé hodún point dahá zar dailal. Te endilla elakar mazé tará hána fina ókkol barer, e elakar mazé manúic ókkolottu hána la forer. Endilla hána la hon zagat a forer, lal elakar mazé a forer, ziínore Israel military torfóttu agelóti kobza gorí félaiye. Endilla already Israel military ókkolottu hamla goitte ki giyé, zuite giyé kiyólla, agelóti kobza goijjé zagar mazé hána surait aiccé de manúic ókkol. Te kobza goijjé zagar bútore Hamas manúic ókkol hána surait aiccé, endilla Israel military control ot manúic ókkol gole. Golle motté tará torfóttu hamla goitte beca beci asan, ziínor zoriya beca beci manúic ókkol mara zar. Tobe ekkán sobse dhoóñr beci sintar hóbor, Israel torfóttu aijja yó report mutabek arekkán zagar mazé hamla goijjé, report mutabek ebbe hon mazé 16 zon lóti manúic mara giyé Gaza Strip or mazé, buzzó né bái na? Te ebbe homot mara giyé de 16 zon manúic sirif ek hamlar mazé, mane uggwá hamla goijjé, ibar mazé mara giyé de. Endilla onora bafo Gaza ziín elaka asé, alok alok, iínor mazé lattat mazé hok elakar mazé hamla goijjé de, onora hísab goró, 16 zonor dóri hodún manúic mara zar. Etolla 100, 150, buzzó né bái, endilla manúic daily mara zar. Daily Israel ottu target gorí gorí marer. Toi onora ziín hoiré, iín hono hána surait giyé de endilla manúic no bái na. Te endilla hána surait giyé de manúic marera, uin óilde alok. Te endilla elakar mazé Israel ottu endilla marer de uin óilde alok. Endilla hána surait giyé de uin alok manúic morer, uinor gonti loi, iínor gonti loi zodi miya, dinor mazé 100 or uore manúic Israelor hamlar mazé ehón already manúic beca beci endilla mara zar. 100, 150, 100, 150 or uore manúic mara zar, bái, hár din mara zar. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, onora e hóbor gán loi buzí faribá de genocide ziín gorér, iín óilde Israele gorér de no, Amerikaye gorér de. Onora sóri, report or mazé hoór de, e Donald Trump, buzzó né bái na, ki hoó, Israelore bóle bái modot goijjé de hátiyar, mane zeéñtte president boinné aijja, mane hodinor, mane 6 mac, 7 mac, 6 mac iínor bútore, bana 6 mac iínor bútore Israelore bóle Donald Trump or torfóttu endilla ki goijjé de, modot goijjé de, hátiyar bóle modot goijjé de, mane 12 billion military aid modot goijjé, 12 billion tiya zodi hátiyar Israelore diyé de óile bái, Israele to hámaká mucalibo Middle East ot. Onora to bafo, e Donald Trump aiccíl de bái, e Donald Trump aiccíl de natok gorér de hondilla gorí, jong bon goríbo hoór, on goríbo hoór, en goríbo hoór, kintu Israel torfóttu ya jongor hotá, bon goríbar hotá soler, kintu daily 100, 150 or uore manúic mara zar. Toi ekkán jinis yián to buzá zar de, itará duniyat ziín si bon goríbo hoór, buzzó né bái na, iín óilde bekkín misá hotá dilla lage. Kiyólla hoilé itará bon goríbo hoi baade dua, jong bon goríbar hotá soler de iín hoi baade dua. Iín soler de dua, lattat dine zodi 100, 150 manúic marer de óile, iín ki itará bon goríbar niyot, yáto naki bon goríbo fán gorí gorí, bon goríbo fán gorí gorí, ila duniyaire duka di di, Israele bon gorér fán, bon gorér fán, ila gorí Amerikaye bon gorér fán gorí duka di di duniyaire, ila Gazar manúic ókkol hamla gorí marat táibo de onora uggwá bafo. Tolla Amerikar de Israelore biccác goríbar kessú nai bái, ceasefire óibo no óibo iínor hono guarantee nai. Tobe ekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor óilde, tobe Hamas or torfóttu endilla lattat mazé hamla ókkol gorí zar, onora sob muúntu de, onora dekó de 5 zon januar, iínor Hamas or torfóttu, buzzó né bái, kessú dinor mazé itarare ki goijjé, jahannomot foóñsai diyé, ar itarar fúañti 14 zon gáil óiye, hoiyé hoiyé. Te yar agottún Hamas or torfóttu hamla goijjé, beca beci Israel IDF ókkol mara giyé. Onora hóbor mazé dahái, añí kessú dahái no fari de asé, kiyólla mazé to ze banai no fari, dine yó mazé mara giyé de beca beci asé, onora fañs zon dahái diya. Te endilla lattat mara zar. Te hás gorí ore bái Hamas or torfóttu hamla gorí gorí inore marer de, target gorí gorí endilla uggwá 4 minit video asé. Buzzó né bái, Hamas or torfóttu operation solai de, tai video ba Facebook ot tulí onora entu zaire sai fariba. Toi báiyain, hás gorí onoráre aijja hoiyum, Yomanor babote ziín asé, hás gorí Yomanor torfóttu onorá hoi faro cip ekkán ziyán dhufai de félaiye, onorá dekó, yián video fura operation solaiye de, zibá 2 minit, 2.5 minit video asé báiyain, ibá onorá dahái, onorá ibá sai faribá. Tobe hás gorí hamla goríbar agottú hotá hoiyé de lóti dhufá foijjonto jaáñs yián onorá dekíba. Tobe yián keén zori hamla óiye hoilé hás gorí ei jaáñs yián Israelor jaáñs de yián, asóle hóti gurú bútore keén gorí ót faiyé hoilé, yián añí hoi no fari, kintu báiyain, kintu jaáñs yián sóiyi sóiyi Israelor taalluk asé de endilla jaáñs, endilla Israel loi sodori goré de malfottor ana dilla jaáñs. Tobe Yomanor hóti gurú bútore ót faiyé de keén gorí hoi no fari, kintu ei jaáñs yiánor mazé endilla Israel loi taalluk asé yián ót no fafán, jaáñs yiánor mazé dusra mane oinno decór bouta lagaiyóre, mane jhanda lagaiyóre ki gorér, solar sodori gorér. Hoi, Yomanor hóti gurú hontú hoi no fari, tunor mazé Yomanor hóti gurú bútore tará loi kontak goijjé, kontak gorí bade hoó de tuáñra jaáñsore tiya goró. En hoiyóre beca beci hoiyé onorá fúniba cúruttu. Te bade hoiyé bade tará no tiya gorér, no tiya gorér mazé durum hamla goríbar order di félai, bade hamla goijjé, hamla gorónor zoriya yián ekkuare bútore goillí. Hóti gurú for ki ókkol, military ókkol direct cip or bútore goillí, bade bum ókkol fúronor zoriya cip dhufi giyé. Onorá só video. Mayday, mayday, mayday. This is motor vessel Magic 6, Delta 5, Golf Papa 6. The vessel needs immediately assistance. Mayday, mayday, mayday. What type of assistance you need? Rescue, rescue. The vessel will be abandoned. I need rescue for my crew. The vessel was hit by Houthis and will be sunk. الله أكبر. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام. لبيك يا أنصار، لبيك يا أنصار، لبيك يا أنصار. Toi iban hamla gorónor zoriya Israel buzí aiccé fán lager, onorá sóri report. Yar bade ekkán report aiccé, Israel torfóttu hoódde hóti gurú mane hamla gora mizail loiyóre ki gora, hamla gora bondó gorí fare. Mane Israel, mane añára zodi Hamas loi zodi ceasefire gorí félai, jong bon gorí félai, Yamanor hóti gurú torfóttu zin hamla ókkol gorér, inore bondó gorí fare, en hoiyóre báin Israel torfóttu hoór. Asól hotá yián, Gaza mazé jong bondó gorí dile Yamanor hóti gurú kiyólla hamla goríbo? Honikka no goríbo. Buzó né báin, asóle in bekkín goródde Yamanor hóti gurú torfóttu sirif Folostinor support olla buli, Folostinor manúic ókkolla ze zulum ókkol gorér, genocide ókkol gorér, inor hélaf ese musolman hísabe dhakot uthí aiyóre ki gorédde, support gorédde báin. Moilleyó, dóilleyó, Amerikaye hamla goilleyó, Israele hamla goilleyó, Yurope hamla goilleyó, bodda ki gorédde, dhakot uthí aiyóre Folostinor support gorédde. Agor endilla ceasefire ói giyé dé hámaka Yamanor hóti gurú bilkul hamla no gorér, yián to buzá foredde hotá. Israel torfóttu gorá foredde ki endilla ceasefire. Ceasefire cúndor gorí biccác sáte gorédde óile Yaman Houthi group hamla no goríbo de, yián to onorare hoi fari. Te iban aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó acá gorí. Te hás gorí onorare hoilam na, Facebook ar Facebook ere, YouTube or maze link diya asé, description ot lambat onora zaire entu sai fariba. Hás gorí video ókkol, zin Hamas ot hamla ókkol gorédde asé, video, ze IDF ókkolor uore, tank ókkolor uore, in ere tuli no tuli de, 4 minit, 5 minit illa video asé bái, in tuli fele atto ar kessú hóbor fua no foribo. Tolla añí direct video gura, illa video ókkol añí Facebook ot tuli de asé, onora zaire Facebook ot sai fariba. Toi onora Facebook ore follow gorí rakíle fariba, ar noóile video, bana video sai follow gorá no foribo. Se añí ere tuli de, no tuli de, onora hóbor buzái no faijjum, hoi no faijjum, illa buli Hamas or uore zin hamla ókkol gorédde video asé, inore añí Facebook ot tulir, onora zai sai fariba. Te onora report in ere buzái dim, asól hóbor óilde in bái. Tolla onora in buzái. Te bái, aijjar hóbor loi.